nili asapsu lele chot penajok si nili undune det lo atheke raju tiso alang like ke dam tang nengkan pho chu et aphi sitame nili phan ong dunga wat pen nang hai gali det lo la pen alang li ps long amat ta alang li kerem lo pen ong dunga ps along alang li kerem to kok la si nili piniar ni por bangke nili song nil tuma song pen ke karbiarat reng nang ji pusi nili tum che song vek pena posi nili tum aphi chiroi de lo la pen nili tum non kamata ki sunga bangke BJP atum nang hai et pena jok ni tum nang berbi nong lo ateke nili tum ilong dak ki hai ave lake nili tum klang dak lo nili tum phan arlo pen bidi kang lim senang ki klem kali putang te nili tum kol kan thida hai vek ji lake nili chipudak lo lapen Muhammadiyah talo lapen Singhason talo lapen Difu Lumajong talo lapen Nilip talo lapen Hamren talo lapen Phuluni talo sita me nili to phan nak parembor it dapot ni tum ning samse alang itum kache phai bor ike em arpu ki deng stame alang itum ning samse ma pos nili ke ma thadam piniar ni apor sita me nili kachuning ri ke alang itu phan seme deng ra karbiang long rana pa me kanang po lapen kiche so phan em arpu pibida nang po lapen non ajit de pen chenglok lapen bang troksi ki hai tu phan land and revenue em pibida nang ji atheke karbiang long phere melo jong si la tum le long lo potang te iri tum long le kanang jor pidet po lapen nang tum jong si ning cheroi du potang te em non ki deng ya arpu tum dutum MOS 2.3 close labang so ketok pot bang nang litum pa implement dari nilihin pen lapen nilitum APHLC karbiang long lapen di mahasau nang itum duan pan chuning rilo nang jor pidet ri lapen nang implement pidet ri pusinilin pini media atheng no pen mustame nang itum kado we non kedeng ji IEM panda chuning ri pon lo kerem kali pima nilitum awut kijum kali nilitum awut si kekam Apusana cepat dudun thega pot wokar satum pan an sita me ningkang sama kiro paji riglo lapenon jase men li puji ninghang je BJP hai der lo pusi puji ta hai mene sita BJP ke hai ke karbi ke hai kali BJP ke hai ke bihari lapen bengolia khai phansi ke hai pi nasi pini nilitum bangke karbi si ke rem lo sita me rem po efi sita labang so ke rem ke nilitum awut ki jum ben kali masap so nilitum kele damun nilitum rong kapachi thangdam nilitum kiun pen aposia nilitum awut bang asap so jum chat sita none prang ke bang ji election hot an bang ke nilitum atok anu an sita me nilitum kapale dam lab ji phansi nilitum bori ponpo lapen an so se nilitum wokar sita me nilitum cheseng ponjilang lapen klem bang phu bang phiatum an sita me nilitum long wang bom ong dung pen nang plus bom la so posi nilitum none prang ke bang ji MP pusita MLA pusita ako la son thak thak MEC election bang ke nilitum council bang ke ingni ponlong wek po la si nilitum bang ke kachi hok si ke dutu nilitum kerema pole ning kidu kali sita me nilitum answer se ke hai thuji phan la bang so a challenge phan si nilitum phan so stage nang bilo si next jitu 2027 MEC bang nilitum hai pon wek po la pen council bang ke sure cari pon long wek po la hello nili ki puji ning hang la si kaddo gawe all kar bianglong doan APSLC korte ingir tum han an sitame nali tum kaddo istame ning dugri ilitum 2007 27 an kan bang ke ilitum council cari long wegi la pen kisung ke congress along kedo BJP along kedo akar bitum jog wangji pukali kisung ye bang ke Congress along punon APSLC along punon BJP along kedo akar bi punon ta kisung geli tum phan lage dovek pa thema 10 seat open for all bangke non la to implement vek po la si 10 seat open for all po bangke hala da kedo BJP ta hai mini hala ta sung po ke hala ta election ne chipati dun pusta hala ta hayun elu la son si kisung chitoi la si nili tum ke la pusona kisung kheng bong dunang nilu pusi nili tum ke kedam tang ta methan bom lo during elections. We have seen that many tribes leaders as well as the people of Karbiang, they came forward in helping our candidates in all the 26 constituencies, and we have got enough votes in the elections during the last elections. That is that is voted on 8th May, I think, or 8th June. 8th June, and we have got a good result, and we also hope that the winning part is not far away from us.
we are going to win later or sooner. And I also urge the people of Karbi Anglong, especially the tribes people, to stand firmly in the days to come. We shall fight together, a good fight, democratically. And I also urge the people of Dima Hasau and Sihil to support us, to be with us, and we are going to set up all the constituency committee in the days to come in all the 28 constituencies of Dima Hasau. Niliakiro Pipar Piglo, 14 non constituency, Korkanti constituency, Penchenglok, 26 constituency, Pantame, Lapenke, non banke, especially non Karbi Anglong Autonomous Council ke ja poni BJP asongja tomha nilin pen ka chuningri kang tung mate ke thanung kang tung la lo nangli tum se hai dalo tema setala ke hai po bangke nangli tum hai dalo masi nangli tum rada phan panung ku nai lapen ke nili tum opposition party alam arjuje tenai la pukali nili tum hin pen ngan tum han ka chuningri kang tung la lo la paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen ke dam tang PIL number 9 2017 labang soa case high court pen nili tum bhan Guwahati high court pen tum han ke hai tang case la separate electoral roll mate 48 ka salami bhan tum han anang pitang lo kesa ke haitang lo labang soa bang nang letum important antha lapen council pen labang nang letum claim that ha la non kan phong bong lapen jong se nang letum la claim that lo polo tang tingi tum APHLC menang tum han nang churoji lapen ke ning thelo la non PIL number 9 2017 labang so separate water lisong sini tum la claim that lo polo tang te ili tum la 6 schedule to the Constitution of India paragraph 20 tamil tum ke kecherai kom lo lapen jong se nang letum la claim cleared polo tang te mate akola noninkan phota minang letum radala mar jujeda Constitution 6 to the Constitution of India paragraph 20 ateng lapan ke paragraph 2 sa paragraph 7 ateng panang letum claim kledat pulo tangte nitum APHLC ben bangke ni letum ke democratically litum bangke lake letum ke chesong ponang kok po la hello la si Karbi Anglong aran phan at the last moment nilihin pen ka chuniri kang tung la hello nang letum arjap thip non la pen letum APHLC atum ke dam tang surihini ra crazer cap ilitum APHLC mang pathek lo ben itum MP election itum 39,000 votes long lo lapen kedam tang MLA election hut ni itum 58,000 votes long lo lapen non MEC election to na bang itum 1 lakh so votes long tang lo aposin itum votes ke kam lo aposin na itum ning bi dere ni itum ke rem kali muthe adiman le dam de chet la lande lapen itum leaders na kat ke lapen itum ke do thip ji la halo lapen nang itum nang support dun ateng mesi ili itum non e prang ke bang jilang election tame ili itum bang ke high pon pu busi nili ning thepen nang itum han chuning lo kewang jilang arni akardom ke hai ji akardom se nilitom chipilo la se nilitom isi message ke pikang tung me kaprek la Karbi along atum setame BJP along ke do Karbi atum phan setame Congress along ke do Karbi atum phan setame nilitom message ke pikang tung ke la henlo khai kisung along ke nilitom APHLC Karbi der le kisung ji kali APHLC along ke do ainglong so der le kisung kali kadu kawe angton pense morni sikeli tum akhai pen mase sung deji lase kiwang jilang arni nangli tum kadu kawe kedo an Karbi mate ing long so setame nangli tum nang chirap nang chitodun po pusin litum neng thelo lapente kiwang jilang arni ke APHLC ke highway po